A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah kita buka majlis baca kitab Al-Fatihah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa wala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman. Alhamdulillah, semuanya kita memanjatkan setinggi-tinggi rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pagi yang bahagia ini dapat kita bersama-sama datang ke rumah Allah, kita solat subuh berjamaah. Kemudian kita bersama-sama duduk bersama nu'minu ijlis bina nu'min sa'ah, kita duduk sebentar beriman sejenak dengan kita menghadiri majlis-majlis ilmu. Kemudian dengan berbagai macam nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan, maka selayaknya untuk kita terus menerus menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang bersyukur, menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang sedar akan segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan tanpa putus kepada kita, dan menjadi hamba yang terus-menerus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan besar kita, rasul kita, ikutan kita. Jadi tuan-tuan dan dirahmati Allah, pada kesempatan pada pagi ini kita sambung tadabbur Al-Quran kita, insya-Allah. Kita sambung tadabbur Al-Quran yang terakhir, kita sampai surah An-Naba. Sampai surah An-Naba ayat bahagian yang terakhir. Kita dah sampai ayat yang ke-36. Kita pada pagi ini kita sambung ayat 37 sehingga selesai ayat ke-40, insya-Allah. Mari buka surah An-Naba, kita baca terlebih dahulu sama-sama ayat 31 hingga ayat ke-40, insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wa la kidhaba jazaa'an min rabbika 'ata'an hisaba rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahman la yamlikuna minhu khitaba yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba dhalika al-yawmul haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Inna anzarnakum 'adzaban qariba yawma yanzurul mar'u
قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم. Dari surah An-Naba ini sedikit kita review sebelum kita sambung bahagian yang terakhir ini. Kita sedikit ulang kaji ya. Daripada awal surah Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang mereka yang saling bertanya-tanya di antara mereka, amma yatasaalun. Dan Allah Subhanahu wa taala menggambarkan tentang mereka yang saling bertanya-tanya, kaum musyrik yang saling bertanya-tanya. Tentang apa mereka saling bertanya-tanya? Anin naba'il azim, tentang berita yang sangat besar, yakni tentang hari kiamat. Jadi di dalam surah ini Allah menggambarkan bagaimana sikap orang-orang musyrik yang tidak mahu beriman kepada hari kiamat. Dia saling mempersoalkan sesama mereka, bilakah hari kiamat, bila hari kiamat, bila terjadinya hari kiamat. Dalam rangka tidak mahu meyakini, dalam rangka mendustakan, dalam rangka mempersoalkan hari kiamat yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dalam bahagian yang seterusnya Allah Subhanahu wa taala menghardik mereka, kalla saya'lamun. Sekali-kali jangan begitu. Kelak kamu akan mengetahui. Kelak kamu akan mengetahui bagaimana hari tersebut. Hari yang kamu dustakan, hari yang kamu tidak percaya itu, kelak kamu akan mengetahui bagaimana keadaannya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ceritakan tentang bagaimana keadaan orang-orang yang beriman dan bagaimana keadaan orang-orang yang penghuni nerakanya Allah. Allah Subhanahu wa taala gambarkan dalam ayat yang selanjutnya tentang hari kiamat, tentang apa peristiwa-peristiwa yang berlaku ketika sangkakala ditiup, kemudian langit dibuka, gunung ganang yang dijalankan, kemudian tentang siksa di dalam neraka. Ditunjukkan, digambarkan satu persatu tentang hari kiamat tersebut. Bagaimana berlakunya dan apa yang akan berlaku terhadap orang penghuni nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana siksa yang akan mereka dapatkan dalam bahagian yang selanjutnya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala pula menyerangkan tentang nikmat bagi penghuni syurga. Setelah Allah ceritakan tentang siksaan bagi penghuni neraka, bagaimana keadaan hari kiamat, dalam bahagian yang selanjutnya Allah ceritakan pula tentang apa nikmat-nikmat yang akan didapatkan oleh orang-orang yang beriman. Innal muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba. Orang-orang yang bertakwa sesungguhnya mereka itulah orang yang beruntung. Mereka berada di dalam apa? Hadaik, kebun-kebun yang penuh dengan anggur, wa kawa'ib atraba, dan mereka dan di sana ada bidadari yang sebaya, wa ka'san dihaqa, gelas-gelas yang penuh. Satu persatu diceritakan nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada penghuni syurga. Kemudian di bahagian akhir surah, di penutup surah ini yang kita akan lihat pagi ini, tentang penutup surah ini Allah Subhanahu wa taala menutup surah ini dengan penutup yang sangat cantik sekali. Setelah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan macam-macam nikmat penghuni syurga, mereka diberi anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala kembali mengingatkan kepada orang-orang musyrik. Allah kembali mengingatkan kepada orang-orang yang mendapatkan Al-Quran ini bahawa Allah lah Rabbis samawati wal ard. Dialah Tuhan yang memelihara langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya. Bainahumar Rahman, yang Maha Pengasih.
La yamlikuna minhu khitaba. Allah kembali mengingatkan di hujung surah ini, dialah Allah Tuhan yang memelihara langit, bumi dan segala apa yang ada di antara keduanya. Dan Dia adalah yang Saha, yang Maha Pengasih, yang rahmatnya meliputi segala sesuatu. Tidak seorang pun yang dapat berbicara dengannya pada hari itu melainkan dengan izinnya, kerana kewibawaan dan kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada hari kiamat kena la yamlikuna minhu khitaba. Orang-orang yang berada di hari kiamat tadi tidak ada seseorang pun yang boleh berbicara. Tidak ada yang dapat berbicara, diberi kuasa untuk berkata-kata kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelumnya Allah Subhanahu wa taala ceritakan tentang kekuasaan Allah. Dialah yang mentadbir seluruh alam ini. Langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya, semuanya di bawah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dialah Rabb yang mencipta, mentadbir, yang mengurus langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya. Ar-Rahman, Allah ceritakan sifatnya Ar-Rahman, yang kita tahu sifat Ar-Rahman, sifat maha pemurahnya Allah terhadap seluruh makhluk. Sifat Allah memberikan nikmat kepada seluruh makhluk, pemberian yang berlimpah-limpah kepada seluruh manusia, bukan hanya kepada orang-orang beriman. Kalau sifat Ar-Rahim itu sifat untuk orang-orang yang beriman. La yamlikuna minhu khitaba, tidak ada sesiapa pun yang diberi kuasa berkata-kata dengannya. Jadi bila Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang sifatnya Ar-Rahman, sifat yang pemurah kepada seluruh makhluk, apabila orang kafir dengar Allah bersifat Ar-Rahman, mereka mungkin bersangka bahawa dengan sifat Ar-Rahman Allah di dunia ini Allah beri banyak nikmat kepada mereka, mereka boleh berkata-kata pula kelak di akhirat. Kerana sifat Allah itu maha pemurahnya Allah. Maksudnya Allah bagi di dunia ini orang-orang kafir dibagi nikmat, dibagikan macam-macam, dan mereka merasakan pemurahnya Allah Subhanahu wa taala ini dalam kehidupan mereka, anak-anak, pinak, harta banyak dan sebagainya, dan mereka menganggap sifat pemurah Allah Subhanahu wa taala itu menjadi satu alasan supaya kelak di akhirat mereka boleh berunding dengan Allah. Boleh berkata-kata, boleh berbincang Allah Subhanahu wa taala. Allah ingatkan la yamlikuna minhu khitaba. Pada hari itu tidak ada sesiapa pun yang diberi kuasa berkata-kata dengan Allah Subhanahu wa taala. Di akhirat tadi Allah Subhanahu wa taala tidak akan membenarkan sesiapa pun untuk berkata. Dan bagaimana mereka hendak memuji Allah sedangkan mereka hendak bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala pun tidak dibenarkan. Jadi makhluk di akhirat kelak tidak ada kuasa untuk mengeluarkan sepatah perkataan pun kalau tidak diizin oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu keadaan kita semuanya tunduk, dalam keadaan tunduk takut. Semuanya terdiam, tidak boleh berkata-kata, semuanya tunduk. Bukan sahaja manusia, malaikat pun tidak dapat berkata-kata. Jadi memang tidak ada yang berani berkata-kata. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut, yauma yaqum ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Bukan hanya manusia, di sini disebut pada masa Jibril dan malaikat-malaikat yang lain berdiri bersaf-saf menunggu perintah Tuhan, tidak ada yang berani berkata-kata, memohon pertimbangan. Jadi malaikat-malaikat Jibril dan malaikat-malaikat yang ada ketika itu yang beratur berdiri bersaf-saf menunggu perintah Allah Subhanahu wa taala, tidak ada yang boleh berkata-kata. La yatakallamuna illa, kecuali man azina lahu rahman wa qala sawa,
kecuali yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginya Tuhan yang Maha Pemurah. Kemudian wa qala shawaba, dan dia hanya akan berkata sesuatu yang benar. Jadi Ar-Ruh ini disebutkan kepada siapa? Malaikat Jibril. Jadi di padang mahsyar kena, di akhirat kena, para malaikat yang rapat dengan Allah Subhanahu wa taala pun duduk tegak berdiri menunggu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala, duduk bersaf-saf dalam keadaan tidak berkata-kata. Mereka pun duduk dalam keadaan ketakutan, menunggu perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan la yatakallamun, mereka tidak ada yang berani berkata-kata. Para malaikat alaihissalam itu sendiri pun tidak berani untuk bercakap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa disebut tentang ayat ini? Apa hikmah Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang para malaikat yang tidak berkata-kata? Kalau yang ayat yang pertama tadi Allah sebut tidak la yamlikuna min khitaba, tidak ada seseorang pun yang mempunyai kekuasaan untuk bercakap. Kemudian Allah tambahkan ayat yang selanjutnya, bahkan malaikat pun tidak berkata-kata ketika hari tersebut. Apa hikmahnya yang Allah sampaikan di sini? Pada zaman dahulu, pada zaman kafir Quraisy, pada zaman musyrik, puak musyrikin Mekah ini, di antara mereka ada yang selalu menyembah para malaikat alaihissalam. Selain dari menyembah malaikat, mereka juga meniru para malaikat dan meminta syafaat kepada malaikat. Ini salah satu kesyirikan yang mereka lakukan, orang-orang musyrik Mekah. Oleh itu mereka mengatakan malaikat adalah anak perempuan Allah. Dan mereka kata kalau mereka sembah dan puja malaikat, tentu nanti malaikat itu akan tolong minta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk selamatkan mereka. Jadi musyrikin Mekah, salah satu bentuk kesyirikan mereka dahulu, mereka menyembah dan memuja para malaikat. Dan mengharap, di sini mereka berharap mudahan malaikat kelak di akhirat dapat membantu mereka. Allah sebut la yatakallamun, malaikat pun tidak berkata-kata. Allah memusnahkan harapan orang-orang musyrik Mekah dengan mengatakan bahawa la yatakallamun, malaikat pun tak berani berkata apa-apa di mahsyar. Malaikat pun tidak ada kuasa nak menolong mereka, nak berkata, nak mempertahankan mereka. Tidak mampu. La yatakallamun illa man azina lahu rahman, kecuali yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan adapun ketika mana diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang disebutkan hanyalah perkara yang kebenaran. Yang disebutkan hanyalah sesuatu yang benar. Jadi yang disebutkan, dan syafaat kalau diberi pun adalah tepat kepada orang yang tertentu sahaja. Mereka tidak dapat berkata-kata melainkan kalau Allah yang memberi izin kepada malaikat tersebut. Jadi ini satu ancaman, satu teguran kepada orang-orang yang dahulu yang mereka menyembah ataupun memuja para malaikat. Ini ajaran-ajaran syirik yang dahulu mereka amalkan. Jadi malaikat ruh, malaikat Jibril dan malaikat-malaikat lain pun tidak ada kekuasaan di hari tersebut. Hari yang sangat dahsyat, hari kiamat, hari akhirat. Bukan sahaja kita tidak berdaya, malaikat pun tidak mampu nak buat apa-apa. Yang disebutkan dalam surah Al-Haqqah, ketika berlakunya hari kiamat, ketika berlakunya hari kiamat, langit ini retak nak pecah. Kemudian malaikat ini apa yang dilakukan malaikat sebagai penghuni langit. Malaikat ini penghuni langit, dia akan pergi ke penjuru-penjuru langit. Dalam surah Al-Haqqah macam ni bunyi ayatnya. Macam ni bunyinya dia. Fa idza waqa'atil waqi'ah wa inshaqqatis sama' wal malaku ala arja'iha
Dan malaikat-malaikat ala arjaiha, pergi ke penjuru-penjuru langit. Ketika hari kiamat berlaku, malaikat pun tidak mampu nak buat apa-apa. Malaikat pergi ke penjuru-penjuru langit, ke tiang-tiang langit. Kenapa pernah dahulu kita terlebur? Kenapa? Kerana ketika suatu, kalau kita ada bangunan, kalau ada gempa bumi, kalau kita nak cari tempat selamat, kita pergi ke mana? Ke penjuru ataupun ke tiang-tiang, ataupun ke kawasan yang paling teguh. Itulah di penjuru-penjuru tiang-tiang hujung-hujung. Ketika hari kiamat, langit nak runtuh, langit retak. Wal malaku ala arjaiha, malaikat pun lari pergi penjuru-penjuru. Maksudnya malaikat pun tidak berdaya, tidak mampu nak buat apa-apa. La yatakallamuna illa man azina lahu rahman wa qala sawaba. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut ayat ke-39, dzalikal yaumul haq faman syaa'a ittakhadha ila rabbih ma'aba. Itulah hari yang pasti terjadi, yaumul haq. Faman syaa'a, maka barang siapa yang menghendaki, ittakhadha ila rabbih ma'aba, dia akan menempuh jalan kembali kepada Tuhannya. Jadi hari di mana para malaikat berdiri bersaf-saf dan tidak berkata-kata melainkan yang telah diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan hari-hari kiamat yang disebutkan tentang peristiwa-peristiwa keadaan-keadaannya pada ayat-ayat yang sebelumnya adalah hari yang pasti benar-benar terjadi dan tidak diragukan lagi. Barang siapa yang ingin selamat pada hari itu, nescaya dia akan menjadikan pahala Tuhannya sebagai tujuan yang dapat mendekatkannya kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjauhkannya daripada siksaan. Semua itu dilakukan dengan memupuk keimanan yang benar dan sentiasa beramal saleh. Jadi itulah hari yang hak, hari yang benar. Dzalikal yaumul haq. Itu saya sebutkan ketika mengajar kelas ayat ini. Maksudnya setelah Allah Subhanahu wa taala ceritakan di awal tadi tentang orang yang tidak percaya tentang hari kiamat, kemudian Allah ceritakan tentang peristiwa-peristiwa berlakunya hari kiamat, apa yang akan terjadi, gunung-gunung yang dihancurkan dan sebagainya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ceritakan bagaimana keadaan penghuni neraka. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ceritakan bagaimana keadaan penghuni syurga. Satu demi satu peristiwa ataupun kejadian-kejadian yang akan berlaku kelak di akhirat Allah ceritakan. Di akhirnya Allah sebut dzalikal yaumul haq, itulah hari yang pasti terjadi. Apa yang kamu persoalkan, apa yang kamu pertanyakan, apa yang kamu tidak yakini, yang kamu dustakan, yang kamu sesama kamu wahai kaum musyrik saling bertanya-tanya, itulah hari yang hak, yaumul haq, pasti terjadi. Hari yang tidak diragui lagi. Faman syaa'a ittakhadha ila rabbih ma'aba. Maka siapa yang inginkan, maka maksudnya inginkan keselamatan, siapa yang inginkan kesejahteraan, maka dia akan menempuh jalan kembali kepada Tuhannya. Jadi ini peringatan yang diberikan kepada manusia, kepada orang-orang musyrik, kepada manusia yang, kepada kita yang mendengarkan ayat. Untuk apa? Untuk mengambil jalan untuk menyelamatkan diri kita kelak di akhirat. Jadi siapa yang hendak mendapat kebaikan pada hari itu, kebaikan semasa di akhirat kelak, maka carilah cara untuk bersedia kepadanya. Maksudnya di dunia inilah tempat kita beramal, tempat kita ittakhadha ila rabbih, kita mengambil jalan kembali kepada Tuhan. Maksudnya kita kembali memperbanyakkan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, buatkan persiapan, siapkan bekalan. Kata Rasulullah SAW, al-kayyisu, orang yang pandai itu siapa? Orang yang cerdik pandai adalah orang yang sentiasa memikirkan kehidupan selepas matinya, mempersiapkan kehidupan selepas matinya.
Dan orang yang tidak pernah memikirkan kehidupan selepas matinya, itulah orang yang sebaliknya. Dan Allah sebut, kalau kamu nak selamat, kalau kamu nak sejahtera di hari tersebut, ittakhadha ilah faman syaa, kalau kamu ingin selamat, maka hendaklah kamu menempuh jalan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut, inna anzarnakum azaban qariban. Sesungguhnya dengan keterangan-keterangan yang tersebut, kami memberikan amaran kepada kamu. Anzarnakum, dan kami memberi amaran kepada kamu tentang apa? Tentang azab yang dekat. Sesungguhnya kami telah memperingatkanmu kepadamu, orang-orang kafir, tentang azab yang dekat, yaitu ketika mana hari seorang melihat apa yang telah diusahakannya, dan orang-orang kafir akan berkata pada hari itu, alangkah baiknya, wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba, alangkah baiknya kalau aku menjadi tanah, supaya aku tidak dibangkitkan untuk dihitung amalku dan menerima balasan. Jadi di hujung ayat ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan, inna anzarnakum, wahai penduduk Mekah, wahai orang-orang musyrik, sesungguhnya kami dah memperingatkan kalian akan datangnya azab yang sudah dekat, yaitu hari kiamat. Bahawa sesungguhnya hari tersebut pasti akan terjadi dalam waktu yang terdekat. Dan anzarnakum azaban qariban, dan orang-orang kafir di hari itu Allah gambarkan keadaan mereka yang penuh penyesalan ketika mana melihat amal-amal mereka, ketika mana melihat amal-amal mereka yang ditunjukkan, amal-amal mereka yang dibawa ke hadapan. Ketika itu mereka melihat tangannya dan mereka mengatakan, alangkah baiknya, alangkah bagusnya dahulu aku hanyalah menjadi tanah sahaja. Sebab apa? Kerana beratnya siksa yang diderita orang-orang kafir, seperti Ubay bin Khalaf, Uqbah bin Abi Mu'ayth, Abu Jahal, dan yang lain-lain. Mereka akan berkata, andainya dahulu aku hanyalah menjadi tanah semata-mata. Dia berangan-angan andai saja tidak menjadi seorang manusia tetapi menjadi tanah. Dia juga berangan-angan menjadi tanah seperti halnya hewan-hewan yang setelah dikisos di antara mereka. Jadi makna ini ada dalam sebuah hadis yang maksudnya yang masyhur, yang menceritakan bahawa kelak di akhirat haiwan-haiwan pun dikumpulkan, kemudian dijalankan hukum kisos di antara mereka, kemudian dijadikan tanah. Orang-orang kafir menginginkan keadaan tersebut agar mereka tidak merasakan siksa lagi. Kelak di hari akhirat, kita selalu tanya, bagaimana dengan hewan-hewan tu? Hewan yang buat kezaliman terhadap hewan yang lain. Contoh, ada kambing yang menanduk kambing yang lain, sehingga ada yang meninggal, ada yang sakit. Sidak tu kena apa di akhirat? Ada siksa kah? Ada balasan kah? Dalam satu hadis disebutkan mereka pun ada kena kisosnya. Maksudnya yang dahulu pernah menanduk tadi, kelak di akhirat dia akan ditanduk. Yang dahulu pernah kena gigit, di akhirat dia akan digigit. Tapi setelah itu dia akan menjadi tanah. Setelah ada hukuman kisos tadi, dia akan menjadi tanah. Dia cukup sampai di sini saja, sudah masuk syurga, sudah masuk neraka. Kalau manusia, kelak di akhirat sudah ditimbang amalnya apa semua, ada akhirnya sama ada syurga ataupun neraka yang sifatnya selama-lamanya. Oleh itu orang kafir ketika digambarkan tentang, mereka tahu digambarkan tentang hadis orang yang hewan tadi yang akhirnya menjadi tanah, hanya menjadi tanah tadi, tidak masuk ke syurga atau tidak masuk ke neraka. Mereka bercakap, seandainya lah aku tadi seperti mereka hanya menjadi tanah saja, tidak dipertanggungjawabkan kepada apa yang aku lakukan selama ini di dunia. Kerana beratnya azab yang mereka bakal terima, beratnya siksaan yang mereka terima.
Sehingga itu bentuk penyesalan yang disebutkan. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Ini bentuk penyesalan yang Allah gambarkan kelak di akhirat. Orang-orang kafir ketika sampai hari tersebut, ini belum berlaku, maksudnya Allah dah gambarkan satu bentuk rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah gambarkan bagaimana bentuk penyesalan orang-orang di akhirat supaya kita tahu. Supaya kita yang masih hidup ni tahu apa-apanya. Orang di sana menyesal. Sebab apa mereka menyesal? Kerana mereka tidak beramal, mereka tidak siapkan amal untuk kehidupan selepas mati. Mereka menyesal. Allah gambarkan penyesalan itu dalam Al-Quran. Dalam ayat ini Allah sebut dalam surah Sajdah yang selalu kita baca, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna mungkin. Sesungguhnya ya Allah, aku dah lihat dah, aku dah dengar dah. Absarna, kami dah lihat, wa sami'na, kami dah dengar dah. Farji'na na'mal salihan, kembalikan kami ke dunia ya Allah. Kami nak apa? Kami nak beramal saleh. Inna mungkin, kami baru yakin. Setelah ditunjuk di depan mata baru datang keyakinan, baru nak pulang ke dunia, baru nak beramal soleh. Ketika itu sudah terlambat. Dan orang kafir tadi yang digambarkan dalam ayat ini, mereka dah tahu dah tak dapat nak buat apa-apa, akhirnya penyesalan yang muncul daripada mulut mereka. Andailah sahaja dahulu aku tu hanyalah seperti tanah, tidak perlu dibangkitkan sebagai seorang manusia. Itu bentuk penyesalan. Jadi itulah pengakhiran surah An-Naba. Dan satu pengakhiran penutup yang sangat cantik. Ketika mana di awal tadi Allah gambarkan, dia punya flow yang cantik kan. Allah gambarkan tentang orang-orang musyrik yang tidak percaya hari kiamat, tidak percaya tentang hari akhirat. Kemudian Allah gambarkan apa peristiwa-peristiwa, keadaan-keadaan yang akan berlaku di hari kiamat. Kemudian Allah gambarkan pula bagaimana keadaan penghuni neraka. Allah gambarkan pula bagaimana penghuni syurga. Ini semua peristiwa akhirat Allah gambarkan. Kepada mereka yang tidak percaya tadi Allah gambarkan. Di hujung surah Allah sebut zalikal yaumul haq, itulah hari yang benar pasti akan terjadi. Bagi kamu yang ingin keselamatan, bagi kamu yang ingin kesejahteraan, ittakhadha, siapa yang inginkan, maka dia akan mencari jalan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah inginkan pula kelak di akhirat orang-orang kafir yang tidak mahu kembali Allah, tidak mahu kembali kepada Allah semasa di dunia, yang tidak mahu mempersiapkan diri semasa di dunia, di akhirat kelak dia akan menjadi orang yang menyesal. Dan dia melihat apa yang dilakukan oleh hidupannya, oleh dirinya di dunia dahulu. Disebutkan adanya aku dahulu hanyalah sebagai tanah semata-mata. Maksudnya perempuan di akhir surah ini kita mengambil itu tadabbur bahawa hidup ini adalah satu persinggahan. Hidup ini adalah tempat untuk kita mencari bekalan. Hidup ini mazra'atul akhirah, ladang untuk akhirat. Dan untuk kita berbuat kebaikan sebanyak-banyaknya, buat kebaikan sebesar-besar, dan untuk di akhirat kelak untuk kita tuai apa kebaikan-kebaikan yang kita lakukan, apa kebajikan-kebajikan yang pernah kita lakukan di akhirat. Orang yang tidak pernah berbuat kebaikan, orang yang tidak ada amal kebaikan, amal ibadah, kelak di akhirat dia akan menyesal apa sahaja yang dahulu aku lakukan. Bahkan orang yang buat baik pun di akhirat kelak dia menyesal sebab kenapalah dahulu aku tidak buat lebih banyak daripada ini. Orang yang buat banyak pun dia akan menyesal, kenapalah aku tidak lebih buat banyak lagi daripada yang sekarang ini. Semua orang menyesal kerana tidak mempersiapkan yang terbaik untuk hari akhirat. Maka kita dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala diingatkan tentang hari tersebut. Dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala Allah ingatkan tentang hari tersebut, dan Allah gambarkan bagaimana keadaan-keadaan di hari tersebut untuk kita mendapatkan satu keyakinan tentang kebenaran hari tersebut, hari akhirat. Dan daripada keyakinan tersebut kita bertindak, beramal, melakukan sesuatu.
Bukan sahaja aku beriman kepada hari akhirat, aku beriman, tapi tidak ada persiapan. Oleh itu Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat ke-8, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah sebut, dan di antara manusia banyak di antara mereka yang menyebutkan aku beriman, man yaqulu aman, aku beriman kepada Allah dan hari akhir. Dia beriman kepada Allah dan hari akhirat. Allah sebut wa ma hum bimu'minin, tapi sebenarnya mereka tak beriman. Wa ma hum bimu'minin. Dia hanya sebut di mulut, tapi tidak dalam hati, tidak dalam perbuatannya, tidak dalam perlakuannya, kerana tidak ada persiapan yang dia lakukan. Yukhadi'un Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Dia ingin menipu Allah Subhanahu wa taala dan orang-orang beriman. Tidak. Dia hanyalah menipu dirinya sendiri, sedangkan dia tidak mengetahui, tidak menyadarinya. Dan Allah menghadirkan orang yang tidak mahu mempersiapkan dirinya untuk hari akhirat. Dan jadi wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan puan dan rahmati Allah, kita selalu ingat tentang kehidupan kita yang sebentar di dunia ini, tempat untuk kita singgah sebentar, untuk kita siapkan bekalan, untuk kita bekalkan bekalan, untuk kita dapatkan bekalan yang terbaik, untuk kita bawa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Wallahu a'lam bishawab. Qul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wallahu ghafurur rahim. Yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala, yang maha kurang saya mohon ampun dan maaf. Insyaallah kita cukupkan dalam buku kita pagi ini. Kita sambung menghadapan surah yang baru insyaallah, surah An-Nazi'at. Jadi kita cukupkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.